So se pati lava e tuu ai le igoa o le Atua, e malaia. E malaia. Ona o le understanding lea o le democracy is a system. Ae le i faia le palota i le 2021, na valaau ai e le le Malo le faatalanoaina o lafoga a faifeau. Ona matou poto ai laia lea. Mai le talanoaga lena na ou iloa ai e fulisia le EFKS e palota ese. Ona na tu i luga le toeaina, se tasi o toeaina ogaoga ma le itulagi lea, ma fai le talosaga. E le o tupe ia na matou omai ai. O le a pule toatasi Tuilaepa ma HRPP ia Samoa. E le o tupe. Ua fiu lava la nai isi faifeau malie ia lou finagalo alaala i lalo. A ua le mafai lava. Na uma ma savavali i fafo ae omai nai isi faifeau faafeiloai mai ma faatusa mai e tusa. But o ina ma o i le itu faaperofeta na lagona ai o le siuleo lea o lo o talaia nei. Ia o lea na faafofoga lava Samoa i le road show ma le talaiga na ave. O ina loa ai foi o le faigamalo lea na uma atu nei. O le upu lava e to ia te au. E molimau lava ia a ou uo ma lou toalua ma lau fanau. So se pati lava e tuu ai le igoa o le Atua, e malaia. E malaia. Ona o le understanding lea o le democracy is a system. E le o le system lea a le Atua. O le system a le Atua o le kingdom rule. Ae ua faataga e le Atua le democracy ia ona o manatu lava o tagata. O le auga lena o lau tala e le o le tusi ma e fai ma lou mautinoa e le taea le Atua i faiga faapolokiki. O le Atua o le polokiki o le Tulafono, a o le Atua o Samoa o Ieova o au lea na faia lagi ma le lalolagi. O le mana o le Atua i totonu o polokiki, o sui ia, o outou ia. E ao ona soifua le Atua ma ola le faatuatua. O outou la e avea le manogi o le Atua i totonu o polokiki ina ia manuia ai le atunuu. O le mea la lena na ou na amata ana ou talaia e malaia le pati e tua i ai le suafa o le Atua. Lona lua, e ogaoga afioga a le Atua, fitu mea e oo mai ai le mala ma le toasa o le Atua. A o le mea mulimuli, o maseiga i aiga, maseiga i uso. E leai se isi taimi ua malepe ai le atunuu e pei o le vaitau lenei. O aiga, o uso, o uo, e leai se isi taimi faapenei. O le mea la lena e maumauselia lou taofi na o au lava. E le iu manuia ua nei, lea ua tatou vaai ai. Le po lava lea o le Aso Sa i le 2021, na lagona ai ou tino mamafa o le avega i nei Petesa. Uma le matou sauniga i le afiafi, ou fai atu i lou toalua, ta tietie i gatai. Ma aumai ai lea, ia, e le tatou te le toe foi na lagona, o lagona e le toe fia manatua, lagona o le toilalo, lagona o le le mausali ma le mautonu. Na ou sau lea ave lau faamalosi mai le tusi lea a Isaia lona mataupu e 30, a o lona fuaiupu muamua.